reflexión. Se avalancha toneles de carga a mis hombros, soy frágil. Frágil me hizo la vida y la vida prueba al joven, al niño, al anciano, al rico y al pobre. Yo odié la vida, sí la odié, porque nací sin ser ilusión de nadie. Fui producto de caricias prohibidas, lejos del amor, muy cerca del pecado. Odié la vida porque me mandó sufrimiento, me rasgó con un corte profundo aquí en mi corazón. De niño robaron mis esperanzas, perdí mis ilusiones y aprendí a robar sueños de otros, cosechando solos pesadillas. Repugné a la vida, rechacé el trabajo por la vagancia, encontré en la bebida el refugio de mi fracasado destino. Fumé hasta reventar mis pulmones como cerezas frescas que mis manos aprisionaban como si escondiera todo lo vivido. La vida rompió en este niño como cristales sus pensamientos. Las largas noches quebraron mis huesos, arañaron mi soledad. El consuelo de un metal helado mezclaba mis lágrimas con las frecuentes lluvias torrentosas de la noche. Hoy estoy cerca de la muerte, valoro recién la vida, siento su hermosura. La vida es libertad, no te ata a un destino, crece, se multiplica en los hijos. La vida es respiro profundo, sin que nadie te prohíba el aire que respiras, en donde nos cobija la madre naturaleza, sobre alfombras verdes, donde cada botón de pétalos se rinde y abre para iluminar a cada niño. Ustedes valórenla. Algunos serán pobres, sí, pero aliméntense con la riqueza de sus valores. No flaqueen nunca, arañen un pedazo de felicidad a la vida. Dios nos dio dos manos para el trabajo y conviertan con ellas las piedras en dulces frutos. Sean serenos, cautos, beban el agua cristalina y bendita para limpiar su alma de todo vicio. Repartan amor a sus semejantes como juegos de barajas, sin temores ni miedos, en donde todos sean ganadores. En la vida no hay lugar para los perdedores. Valoren su vida y no se conviertan en desperdicio viviente como lo fui yo. Luchen por la vida, pongan fe y esperanza, muevan montañas. Levanten la cerviz de nuestro orgullo, como los incas levantaron su dignidad y grandeza. Abran su corazón a sus emociones, ahí se encuentra Dios. El paso de mi negada vida abren estos versos iniciando el camino de mi muerte. Ojalá sea escuchado antes que en la tierra ya me hayan enterrado.